Panaganan ng iti Jesus. Kaisoy salakan ng tuti na kadagiti basbasol na. Ti 22, kit amin dahil ito'y naaramit at numatungkot ti sinaw ti Apo, pinaramat na idi mamato akong punana. 23, at tuti may sa Virhen, agsikog kit aganak tuti may sa lalaki. Ti panaganan ng tuti Emmanuel, anong mayulo kayat nasawen, ti Diyos ada kada tayo. Ti 24, ti kasta ni Jose, hindi nagkariinit ititurog na, inaramid na, kasi timbilin di anghel ti Apo, ket inawat natin ni asawa na, ti 25 mudi, kaya sana tinig na aging gay ti impas ngayon na ti tumo na unay nga anak na lalaki, ket pinagnaganan na ti Jesus. Punto. Ayaten nga sumurusuro at pilintan, panagistilpuan. Sakbay nga rod, dagito ng tamagtuloy ka na kayo. Sa pulin mika, dagiti parabor, nga nayawal, kaya na kamatalog sige. Hintay siya po. Nga puso daytoy nga baetan mo lang kila iti babaan na agda iti makanawan nga ima daytoy nga nang tabaya kat mabaan mudlaan ki daytoy may kalima nga bandera agda iti may nga istar daytoy nga naiyabay iti babana iti may nga kuluong kat naipatak iti babaan na ti may nga bitwen nga dakkel ngam ti aglawlaw na babasit daytoy nga bitbitwen kat daytoy medyo maaktibo nga isu daytoy ita iti muging na ada iti naibinggas nga nalapat nga puraw nga naibangga naipan iti daytoy muging na naibaribber ket daytoy likudan na ada iti maysa nga lalaki nga atidog iti barbas na daytoy nga malasin no asino daytoy ket dahil laang madaydayaw tinak na matangan kat inakman ito di Diyasura. Ang masarakan dito'y Matthew, iti kapitulo na nga 5, iti versikulo na nga 7, ang patinggay iti Diyas a versikulo. May kadwapay na yun may ito. Masarakan dito'y Lucas, iti kapitulo na nga 5, iti versikulo na nga 1, ang patinggay iti 5 a versikulo, madaydayaw ti Apo. Madaydayaw unay ti Apo, at tano sangtong nga espiritu ngayon may kadatayo. Itamot kakabsat nga ikot iti lawag nga nagsaknap, iti sango nga nasaknapan na kay amin. Kastamot tinay korona nga lawag iti naramat ti Apo. Ken iti likodan na panakadayta nga day tinasantuang nga espiritu nga kway ita likodan na ken adati rayos manipod ita likodan ti naramat ti Apo nga datapuraw nga nagkais nga gingga kasla ubod nga ag pababarkas yay kakabsat ken itay nakita iti dagay ita tingana di talikodan ti Apo ita nga nakita iti dagay dati kasla atas usaran tayo nga kastoy ret na kita tinganad ta ket madaydayaw unay ta Apo. Amen. At ito kuma, itong galamista, kada kayo ti oras. Awan kuma, timakatapan. Idaydayaw ko, ti manakabalin nga po kakabsat, kasdama tinasangkang espiritu, di dahi tagon daway. Tanda nga nakita nga daydayaw manipudon, ti daratan tinasangtuan ti espiritu. Itay nga manamapay lang iti himno, may isa nga protektor nga dan iti malikodan ti instrumento. May daytoy kat may isa nga nabakod a lalaki, nga adda DJ tibok na kat shoulder level blonde mot DJ blonde ko na namot ang jakmot amot ti DJ ko laklor tibok no kat iti adda barikas na kakabsat nga blue and white kalpasan na dayta kakabsat magbaliw ti param kat itayon nga agsao ti instrumentong ramatan iti Apo itam nga kaysa kung ikaw na natin nagfight sa mga
may sa mabalong na puraw. Nakadagdag na kapsat ko hindi. Hindi tayo nga marugyanan ni Titi pa nagpanatin na kapsat. Nabur, nagpangato tayo dyan nga balon. Kat naburat tayo dyan. Di pa nakabuhat na. Kudayon tinagropon. Dagit tinaduma-duma nga pagilasinan. Dagit tinapakita ti Apo. Kat nagparangit ti Maysa nga parke. Nga nakalawlawa. Iti ti ano nagita ang hell na kantanta. Iti nga na antali dyan nagdakon nga Christmas tree. Nga na hindi mo na nga nakita kini Domingo. Itaatusan ng kakabsat ka kompleto. Iti nga to dayta nga Christmas tree. Iti nga to na adabulang ang puspus-pus siyari ko tayo na